Yabona nina ingxaki yenu into yobana nikhathalele ingxaki zamanye amazwe. Nihlohlula zingxaki zalapha ekhaya. Nihoyene namanye amazwe, ningakwazi unika abantwana bethu imfundo esemgangathweni. Kwaye oodadewethu kunyanzeleke belele namaqabane ukuze bafumane imisebenzi noba sele befundile. Nithanda ningathandi anibuyi. Madiba was correct. Mr. President, Madiba was correct. Once you climb a great hill, you find many more hills to climb. The ANC is that great hill that we had to climb for the last 30 years. And it's time we left it behind. In 2024, we will do to the ANC what our parents did to the apartheid government in 1994. Vote you out. Sonele nini nini. I thank you. Order.